Hello, hello. Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh fun channel zorqv yietv taaih zunv mienh muoz-doic. Mv hitv naaiv hmuangx loh. Ih hnoi njiec taux naaiv ndoqv daaih mienh muoz-doic, jangx taux naaiv ndoqv daaih. Mv hitv naaiv biaa norm ziangh hoc, juqv norm ziangh hoc mv bei hmuangx aqv. Yie mbuo njiec naaiv daaih, naaiv caux zaux pongh youv ninh wuov maengx jangx taux daaih. Caux jienv mbuo mangc gaax, mbatc gaax duqv mbiauz mv duqv mienh muoz-doic, zueiz naaiv ndoqv hlen laangh gormx fuqv aqv. Gan jienv mingh mangc gaax. Ih hnoi daaih jienv wuov gaeng daaih mbatc mbiauz, mbatc mbiauz mbaetv nyei gaeng nor ih hnoi aqv. Wuov nyei hnoi janx gorngv ninh mbatc duqv camv nor, yie mbuo maaiz deix nyungc gaeng daaih mbatc gaax duqv mv duqv. Daaih nziaauc, daaih sorngx qaqv, daaih naaiv ndoqv naaiv laangh nyei kuh yiem nyei mienh muoz-doic aqv. Yie mbuo daaih hnoi-hnoi gorngv mv zoux nyungc nor, hmuangx daaih hitv yie daaih njiec ndoqv daaih. Gan jienv mingh mienh muoz-doic gaax mbatc duqv mbiauz mv duqv oc. Tov meih mbuo daaih zorqv norm like, zorqv share, zorqv subscribe bun yie mbuo. Maaih hnyouv qaqv oc, ziux jienv clip bun meih mbuo mangc. Yie mv haih ziux. Yie mingh taux haaix se ziux jienv bun mienh muoz-doic mangc, maaih deix heuc yie ziux nor, yie mingh haaix heuc ziux bun mbuo mangc nor, yie se ziux daaih bun meih mbuo mangc. Yaac laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc oc. Wuov mangc gaax daaih yie mbuo mbatc duqv mbiauz mv duqv. Da'luv zungv zorqv diuh gan bungx nzoih nzengc loh. Mingh mangc gaax ninh haaix nor maah, ninh wuov maengx bung. Ok, caux jienv mbuo mingh mienh muoz-doic aac, gan jienv mbuo mingh oc. Laengz zingh meih mbuo mangc oc, nzaaux hlo nyei oc, njunh njunh nyei oc. Ok, mangc da'luv zorqv diux loh. Zorqv cuotv ndoqv nyei oc. Nzangv nyei taux loh. Domh nzangv ndau wuov. Gamh nziex lorqc. Nzangv nor njiec ndau naaiv, domh nzangv naaiv. Naaiv maaih hlo nyei oc, se naaiv gorngv heuc meih ziouh nor, meih ziouh duqv taux ngaanc nyei se naaiv. Heuc meih ziouh jiex. Naaiv maaih kuonx nyei laeh orqc. Mv baac mau nzengc, yie naaiv mv laengz nyanc loh naaiv. Taux ndau domh jauv naaiv mau aqv. Naaiv hietv i diuh diuh gan naaiv. Nanv jienv naaiv. Domh nzangv, domh nzangv daaih naaiv jiex liuz naaiv wuom soqv njiec ndiev nzengc lorqc. Jiex mingh mangc gaax zaux pongh youv. Hnangv nor, dongz nzunc baav fai mv dongz aqv, gaeng gorx aqv. Dongz nzunc baav yaac mv dongz, mv dongz mv buatc. Diuh dorh yaac mv tauv qiex aqv. O, mienh muoz-doic mv hiuv loh. Oix duqv nzunc siepv nyei lorqc, mv duqv nzunc naaiv, daaih aqc nyei orqc. Lorz nyanc lorz hopv nyei mienh naaiv. Mba'hnoi aiv jienv njiec loh. Mba'hnoi aiv jienv njiec. Jiex maengx bun mangc gaux maengx. Jaa-sic jaa-dorngx ndau naaiv, nzuih nzengc ndau naaiv. Ndau naaiv. Wuov jiex naaic, domh jauv, mienh muoz-doic aac, domh jauv. Mangc gaax haav bung ziqc ndoqv. O, mv kuv naaiv buatc nzanh nzanh nyei, naaiv mbiauz nyanc saang kuv naaiv. Siou mangc gaax nor naaiv. Gunv ninh nyanc naaiv daaih dongz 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 lorqc. Ndoqv nziouc maeng nyei mienh muoz-doic. Wuom dingh dingx, horpc horpc naaic. Hnangv jaax maaih mbiauz nor mv baac mv buatc. Hitv naaiv wuom caux se faaux jienv yiem nyei naaiv. Tuix-tuix nyei naaiv ndoqv hlen nor naaiv. Naaiv juiz nyei oc naaiv, wuov nyungc janx wetv deix naaiv. Janx laangh horngc wetv deix, ninh za'gengh naaiv mbaeqc mbaeqc zoux ninh za'bueix naaiv ndoqv hlen naaiv. Zoux gau haaix norm bei, janx zunc bei lorqc, haaix norm bei naaiv ninh mv duqv bueix naaiv. Naaiv wetv kouv nyei oc, naaiv juiz daaih hnangv deix nor mienh muoz-doic ganh wetv baengh nzengc. Deix dorngx naaiv, ndiangx-nzungh la'naaiv naaiv, Wetv oix mbaengx sai houx hlaang oc, la'bieiv yaac maaih daaih naaiv. Wetv kouv nyei lorqc. Zoux gau haaix norm bun duqv, wuov janx mv bun wuov yiem mv baac oc, mv buatc yiem. Wuov qaqv maengx yaac maaih norm daaih dingh jienv mbatc mbiauz wuov faan ndau mangc gaax. Jiex wuov, cie baeqc wuov dingh jienv maengx wuov. Ninh mbuo daaih mbatc mbiauz, yie mbuo niouv norm cie daaih. Saa lomc cie naaiv, dinh hnoi gaav mbuo mingh saa lomc nor mbuo buatc yie mbuo lorqc. Buatc norm cie naaiv, hnoi-hnoi niouv naaic mingh saa lomc borngz lomc. Caux jiex lomc naaiv jauv-jaax gan jienv lomc mingh oc. Jaa-dorngx mbuo naaiv nyungc, dorh wuom dorh gaeng, maaih ga'naaiv zueiz maaih eiv lorqc, cie lueic mv zorqv cuotv daaih zueiz oc. Laangh loh, mienh mbuo dorngx hitv laangh namx laangh aqv, kuh yiem haic loh. Mbiauz yaac mv buo nyanc diux. Siou daaih mangc gaax haaix nor naaiv. Siou daaih jaa daaih gaeng mangc gaax. Wuom yaac namx. Hopv liuz ga'sie taux hnyouv taux dorngx dingc lo mienh muoz-doic. Jaa daaih gaeng. Mangc gaax haaix nor. Deix naaiv nzung naaiv. Maaiz janx nyei daaih. Mbatc duqv ziex hnoi loh. Maaiz duqv gauh mbatc hnoi mienh muoz-doic. Gaeng jaa jienv mangc gaax. Hnangv haaix se hnangv haaix loh. Diuh faix deix. Mv bung. Nor naaiv mienh muoz-doic, kuaix jienv mborqc daaih mborqc nyei nzunc hnoi. Dapv jienv gu'nyuoz. Longc baac zuqc dapv jienv namx nyei dorngx mv zeiz dangh naaiv ninh benx aqv. Ok, se zoi mangc gaax nor. Zoi yaac huaav ndoqv mangc gaax. Zoi go loh. Zoi fatv nyei mangc gaax ninh haaix nor. Da'lov heuc mbiauz loh. Haiz heuc gaax duqv nyungc. Heuc gaax. Heuc gaax wuov. Haiz. Buatc haaix hengx faaux hlangv daaih nor mv buatc nyei. Mbatc duqv doqc naaiv mienh muoz-doic gaax. Mbatc duqv daaih doqc haic. Haiz yie mv buatc haaix. Haiz se mbuo dongh oc ndau wuov. Wuov. Mbatc duqv doqc naaiv mienh muoz-doic. Yo, naaiv nyanc njiec o mv ndo ndau haaix. Hengx faaux gaax, hengx faaux gaax. Se zorqv faaux guaix daaih. O, da'faanh daaih. O, tiux loh. Dongz deix nyei mienh muoz-doic hangx gaax nyanc o. Se ngaanc naaiv zorqv aqv. Mangc gaax. Huv, zuqc mba'hnaa yaac tong ga'ndiev nyei oc. Cuotv nyei oc. O, mbatc duqv doqc mienh muoz-doic aqv. Kungx kaaix oc, se meih buoz. Mbuo naaiv zoux naaic. Zorqv mv duqv. Meih nzuqc niaa. Dangh mbuo yietv baeng nor, ninh yietv kuangx jienv tong mingh ninh gauh mv yaauc nyei. Benx njormh jienv kuv diux, benx njormh jienv mi'aqv lorqc. Se ngaanc dangh gaax naaiv zoux mbuo zorqv ga'naaiv janx nyei nzuih mv duqv. Haa? Naaiv ninh gapv jienv ndipc haic ni naaiv. Mv duqv jiex, mv duqv jiex mbatc duqv doqc daaih haaix nor zoux naaiv, haaix nor. Se aqc zuqc hei jienv daaih dangh mbuo maanc zorqv gaax duqv duqv maah. Fai haaix nor zoux? Naaic bun ninh mingh hnangv naaic yaac daaih kouv nyei. Ih maaih nqimh nyei, mbuo hnangv zoux mangc gaax. Gorngv maaih nqimh nor, japv dien naaiv diux mingh. Ok, dingh zorqv nqimh mangc gaax oc. Nor mv dorh nqimh daaih mborqc, mv dorh daaih. Mv yiem naaiv, mv buix nor ga'naaiv daaih. Mbuo daaih nzuonx mingh zorqv nqoi nqimh daaih bungx nyei. Se hnangv mbuo daaih nzuonx lorqc. Yie mbuo mv zeiz mbatc meih aqv, yie mbuo mbatc mbiauz aqv. Mv oix ทรมาน naaiv oc, se hnangv mbuo mv zeiz doqc aqv. Ih gorngv mbuo daaih jienv nzuonx mingh mbuo zorqv njang hnoi mbuo daaih bungx mv yaac. Se yie baeng fai zorqv naaiv gapv jienv ninh nqorngv mv duqv. Henv nyei oc. Haiz mbuo cun bieqc mienh ga'maah. Haiz gaax, mangc gaax norm gaax, dangh baav mborqc. Buoz, maaih buoz kungx kai oc. Buoz. Duqv gaengh oc. Mbuo lorz ganh hlo daaih dien. Ninh mbuo gorngv haaix nor se aqv. Doqc. Zorqv baqv tong mingh mbuo baeng yaac mv bung cuotv oc. Cuotv nyei hnangv nor nor. Cuotv nyei. Gorngv ninh A'jang duqv tong nyei niamv deix. Hnangv nor, hnangv nor baeng aqv. Naaic tong fai mv tong aqv? Tong aqv. Tong yaac hnangv nor, hnangv nor mbuo baeng cuotv siepv nyei. Hnangv nor mbuo baeng. Da'nyungc mbuo nor haih, se gaax meih haaix nor haih nanv duqv ninh nqorngv aqv. Domh njimv daaih hnangv oc, domh njimv nor, meih maaih njimv yiem zorqv njimv hnangv lorqc. Ok. Mv nzunc naaic zorqv njimv taux daaih oc. Oc, zorqv m'bung haiz. Zorqv m'bung japv guangc mingh oc. Japv nqoi ninh wuov. O. Daaih zuqc haic. Aengx bieqc ndo deix. Duqv nyei mangc gaax. Lamh lomh loh. Diux ndongc naaic. O. Zeiz aqv, nzunc hnoi. Bungx ndunh loh. Se tov zuiz aqv. Mv zeiz mbuo zoux doqc oc. Nzuonx bungx aqv, se aqv bungx gaax. Yie lorngx njiec ndau daaih bun ninh jungh njiec naaiv ndoqv duqv aqv. Mingh aqv. Mbapv jienv ndau ga'ndiev loh. Haiz buatc qaqv aqv. O, mangc mv buatc nyei aengx, mingh, o, mingh mi'aqv loh. Corc mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Dangh daaih haaix naaiv hnangv mbuo lorqc. Dangh ninh da'nqaang daaih lorqc, se aqv, dangh ninh da'nqaang daaih lorqc. Za'hnyouv ndaauv deix, mangc nongx mbuo diuh gaan, mbatc mbiauz mienh. Yie gorngv nziex maaih cing-doic nyei fai mbuo zoi njiec mi'aqv ninh. Mbuo zorqv, oix ziux mangc ga'ndiev ndoqv yaac, oix mbatc nyei aqv. Zorqv GoPro deix meih naaic diuh hlang hlo yaac. Zorqv GoPro nyei, yie zoi jiex huaav mingh ziux daaih mbuo mangc niaa. Aeqv, meih diuh hlang hlo yaac. Aeqv, gorngv dangh oix zoux zoux maah. Nqaapv dien niaa. Ok, dangh mbuo seix mangc gaax nor, muoz-doic, gorngv yie mbuo ziux duqv ga'ndiev ndoqv nor, yie mbuo dapv naaiv bun meih mbuo mangc. Gorngv ih hnoi mbuo mv ziux nor, njang hnoi haaix zanc yie mbuo ziux nor, yie hietv bun meih mbuo mangc maah. Dongh mbuo zorqv wuov doqc wuov, O, maaih ninh siou gaax nor. Maiv gaengh nor mv zuqc kuaix aqv orqc. Ndongc hitv naaiv, nziemx hitv naaiv, mbiauz nyanc diuc aqv. Gaengh yiem nyei, zoi jienv mangc gaax maah. Aengx fengx mangc nzunc baav hnangv naaic mbuo, ninh deix wuov, ninh deix cing-doic beu jienv gaeng aqv orqc, ninh duqv lorz mv buatc nyanc fai wuov. Hnangv naaic lorqc. Hnangv naaic janx daaih kungx mbatc diuc heuc hnangv niaa. Mbuo zuqc heuc lorqc. Haaix hnoi fai daaih heuc longc hnangv. Zuotc janx nyei taah. Mangc ninh zoi nzunc mangc gaax. Zoi liuz mv nzunc mv nyanc, yie mbuo nzuonx loh, muoz-doic naaiv hmuangx loh. Wun, piongx huaav nyei. Ok, dangh mangc gaax mbiauz nyanc mv nyanc orqc. Mienh muoz-doic, mbatc mbiauz jauv nzengc mbuo naaiv loh, ih muonz naaiv daaih ziangx aqv. Njang hnoi mangc gaax jienh nor mingh haaix ndau daaih aengx hmuangx wuov hitv orqc. Aengx daaih yie mbuo ih muonz daaih nziex biaa duqv norm ziangh hoc mbuo lorqc, yie mbuo njiec naaiv ndoqv daaih. Naaiv ndoqv laangh, naaiv ndoqv nziaauc, mbatc gau duqv nduqc dauh doc hnangv. Zorqv doc nyei nzuqc baengx kuaix waaic nzengc, mv baac zoux gau naaiv yie mbuo bungx ninh mingh mi'aqv. Nzunc baav yaac mbatc duqv, nzunc baav mbatc mv duqv. Hnangv yie gorngv naaiv daaih yiem hlen fatv nyei daaih nziaauc hnangv. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc oc. Ih hnoi daaih gau mv duqv mbiauz. Mv duqv mbiauz daaih naaiv ndoqv nziaauc hnangv mienh muoz-doic. Wuov, laengz zingh meih mbuo mangc. Mienh muoz-doic mangc liuz yie mbuo naaiv norm clip naaiv, clip mban mban guaih ziux a'nziaauc mangc, zoux a'nziaauc hnangv mienh muoz-doic. Buatc gorngv oix mangc nyei nor, kuh mangc nyei naaic, tov mbuo daaih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe bun mbuo oc, bun mbuo maaih nyungc qaqv dih hnoi mingh haaix ndau aengx ziux jienv bun mienh muoz-doic. Naaiv maiv nyungc a'leiz lorqc mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv bieqc daaih mangc nyei mienh oc. Dauh dauh cingx daaih wangc siangx oc, bun mbuo mangc liuz norm clip. Ok. Gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax dih norm clip mbuo zoux hnyouv oc. Ok. Nzengc jiex mbuo naaiv mienh muoz-doic. Bye bye.